Bu dinnenmä günnerindä Gaydarı küüyündä geçecek kilim festivali, angısı adetçä oldu, bizdä Gagauziyada geçiriler 10-cu kerä. Onun özelliklerini, onun eniliklerini hem kimi istoriyaları açıklêêr bizä kultura bakannıın başın işini götürän Marina Semönova. Gagauz kilimnerin festivali geçecek, nicä dä biz sınaştık, Aydar küüyündä, avgust ayın 26-sında. Maanası bu yortunun ne? Maanası bu yortunun derin, gözäl hem dä lääzımnı. Bu derin maanalı bir yortu, neçin ani bu yortu yardım eder bizä diil sade korumaa kultura tarafından, ne bizä korumuş analar, bobalar, dedelär kilimcilik uurundan, ama biz diil sade koruyêrız, ama evlat boyunda savaşêrız üüretmää. Yazık, ama kilimcilik, büün var nicä sölemää, ani kaldı istoriyamızda, neçin ani eveldän herbir evdä vardı kırma kilim düzen, herbir evdä kırêrdılar kilim, herbir evdä dokulêrdı palalar da. Ama şindi yazık, ama şindi insannar, karılar, genç karılar becermeerlär kırmaa, dokumaa kilim. Ama biz büün lääzım koruyalım bu adetleri. Hiçbir şüpesiz var nicä söleyim, ani bu gagauz kulturanın zengin bir tarafı, angısı lääzım korunulsun, angısı lääzım ileri dooru işlesin, yürüsün, nicä var nicä sölemää. Var nicä büün bilmesin dä herbir karı dokumaa kilim. Ama bilmää bizim istoriyamızı biz lääzım bilelim, uşaklarımızı da lääzım üüredelim. Bu festival artık bu yıl geçecek 10-cu kerä. Büük, geniş, yıl-yıldan biz bileriz, ani bu festival taa genişlendi. Çeketti bu festival 10 yıl geeri küçük bir festivaldan, neredä 20-30 kilim getirärdilär, neredä bizim karılar kendi el işini vardı nicä göstersinnär. Ama şindi büün var nicä söleyelim, ani bu festival geçer o kadar geniş, ne kadar ani onu var nicä genişletmää, neçin ani biz bir erdän geçtik başka erä, sokaa geçtik, sokaktan bir parka geçtik, parktan taa bilmäm nereyi. Şindi etiştik, geçän yıl bu festival geçti, bencesinä, o kadar geniş, ne kadar var nicä dä yapmaa onu geniş, neçin ani o geçer dermenin yanında, orada Aydar küüyündä gözäl bir çayır var dermenin yanında, dermenin dolayında. Orası açıklık, lüzgerlener, dermen yapêr gözäl bir atmosfera da orada biz var nicä bu yortuyu geniştän bakalım hem dä kutlayalım. O üzerä geçän yıl biz beendik o eri, bu yıl da var ölä bir karar, angısına görä biz bu yıl da orada kendi bu festivali geçirecez. Büün biz bileriz, ani genä var karılar, angıları isteerlär göstermää kendi kilimnerini, kendi el işlerini. Onnar oraya gelerlär satmaa da, göstermää dä, tanıştırmaa da bizi, pay alêrlar kultura uurundan, pay alêrlar kultura uurunda işleyän insannar da, herbir kultura evi, bibliotekalar, muzeylär, hepsi may katıldı, hepsi pay alêr. Neçin ani biz isteeriz göstermää diil sade asmaa, aslı kilim gözäl asılı dursun, ama herbir kilimin var kendi istoriyası, var kendi maanası. Da biz isteeriz, ani kultura uurunda işleyän insannar, onnar tanıştırsınnar festivalin musaafirlerini bu kilimnerin istoriyasınnan. Neçin ani büün var nicä sölemää, herbir kilim büün, angısı ani var Gagauziyada, unikal bir kilim. Herbiri, var nicä söleyim, herbiri. Neçin ani diil çoktankı istoriyadan biz bileriz, ani kilimnär bakılmadılar da, satıldılar da, var büün ölä karılar annadêrlar: bakmadım, kullanmadım, sattım. Kimsä sıbıtmış, kimsä atmış, kimsä piliç üstündä bakmış, afedin. Türlü istoriyalar işittik. Ama büün var nicä söleyim, ani bu kilimnär, angıları kullanıldı, angıları bakıldı, angıları büük sevgiylän, bütün ürektän korundu herbir evdä. Onnarı büün açan getirerlär, var nicä sölemää, ani bu kilim unikal bir kilim, bunun istoriyası unikal bir istoriya. Neçin ani kimäsä bu kilimi kırmış anası, kimäsä malisi, kimäsä kakusu, kimäsä vermiş kaynanası da o insan koruyêr bu kilimi. Bir kilim getirdilär Çeşmäküüyündän, deerlär, bu kilim. Ama o kadar derin dalgalar geçti, açan annattı muzeyin öndercisi bu istoriyayı. Ani bütün yıl bän dä kimä geldim karşı, hep annattım, ani varmış ölä karı, bir karının varmış edi kızı. Da o edi kızına da kırmış edi kilim, kuşlu kilim. Bir aaç kilimdä, kırılı bir aaç, aacın üstündä dä oturêr edi kuş. Da herbir kuş onun kızı gibi, ani kuş kızı uçmuş evdän, kuş gibi. Da herbir kızına o vermiş birär kilim. Da bu herbir kızı, sade bir kızı küüdä yaşêêr, angısı te vermiş o kilimi, da kilimi gösterdilär bu festivaldä. Ama kalan kilimnär, onnar kızlar uçmuşlar başka-başka memleketlerdä, kim Ukraynada, kim Rusiyada, kim taa, kim Turţiyada, kim taa bilmäm neredä, hepsicii daalmışlar. Ama kuşlar renkli-renkli, o kadar gözäldi kilim. Gözäl diildi pek büük, ama derin maanalı. Hem dä var nicä te, bölä düşündüm, ani ölä gözümdän dä geçirdim. Nasıl o karı, ne duygularlan, ne sevgiylän herbir kızına bu kilimi dokumuş. Neçin ani edi bir türlü kilim, sade kuşlar başka-başka. Ama herbir kuşun da vardı olmalı kendi adı. Angısı herbir kuşun, herbir kızın adı gibi. Burada diil sade çiçekli kilimnär, diil sade başka, burada var türlü kilimnär var. Korafarası da var, niţurkadan yazdela var, parça pala da var, türlü. Türlü kilimnär, hem dä türlü-türlü kilimnär, ani bu taa bir, ne isteeriz biz göstermää, ani gagauzlar, gagauzkalar, ne soy gagauzların karıları, herbir iş elindän geçärmiş. Herbir iş ipliktän, renkli ipliktän büük kilimnär, taa başkasından korafarası çıkarmış, parça palalar da. Hiçbir şey sıbıdılmamış, hiçbir şey sıbıdılmêêr. Büük, uzun-uzun parça pala. Onnardan sora da ne kalmış, bu tombarlak palacıkları örerlär. Hiçbir şey kalmêêr, hiçbir şey sıbıdılmamış, hiçbir şey atılmamış. Herbir iş kapı önündä, içerdä kullanılêr, lääzım olêr. Biz büün var çok ölä işlär, ani biz sevgiylän kullanêrız, ani lääzımnı bizä olêrlar evdä. Master-klaslar, eniliklär, sanêrım, ani umutlanêrım, ani olacek taa eni gözäl kilimnär, olacek taa adetlär, master-klaslar isteeriz yapmaa uşaklara deyni, gelecek ustalar kendi el işlerini satmaa. İsteeriz bütün eri beş zonaya pay etmää. Herbir zonanın olacek kendi maanası. Neredä imäk zonası olacek, neredä zona master-klaslarlan, neredä el işlerini satıcıklar, konţert gözäl olacek. Büün, yarın, sanêrım, ani biz artık kapadacez programamızı. Sevinerim, ani bizdä var çok artist, sevinerim, ani kultura uurunda çok kişilär, insannar çalışêrlar. Da var büün kimi teklif edelim, kimi bekleyän artistlär var. Geçti yılda herbir gagauz küülerindän gelennerin vardı birär dava önlerindä. Ani onnar lääzımdı annatsınnar bir unikal kilim için bir istoriya ya da göstersinnär bir master-klas. Bu yıl da ölä, ya da bir adet için annatsınnar. Ne soy adetlär varmışlar, kilimnärlän baalı var. Türlü adetlär var, açan çeyizi toplêêrlar gelinä, var, annattılar geçän yıl, bän bilmädim dä. Ne andandı folklor kollektivi, şindi söleyecäm, Beşalmadan da, ne, diil, Beşgözdän dä. Annattılar, ani var dua, angısını okarmış karı, oturacekkan kilimi kırmaa. Genä herbir var türlü adetlär, onnarı yıl-yıldan, yıl-yıldan, 10-uncu kerä, ama te dokuzuncu geçän yıl nesä-nesä eni biz kendimizä deyni açtık. Bu yıl da sanêrım, ani genä nesä-nesä eni açılacek. Çoyu kilimneri alêrlar evä. Ama var insannar, ani satêrlar kendi kilimnerini. Var kim korumuş, kim bakmış, kim silkip koymuş, toplamış, kim korumuş, var ölä kilimnär, iicä teni gagauzlarda söleerlär. Ani şıralı, gözäl, sansın dün kırmışlar. O kadar var gözäl kilimnär. Var kilimnär, 100 yıllık kilimnär, onnar büün bulunêrlar muzeylerdä, onnarın da var kendi istoriyası. Büün var nicä kilimin te bu iplikleri, основа deerlär onnara. Onnar var 1970-inci yıldan bu yana dooru kırmışlar. Var taa eski kilimnär. Bän dä yıl-yıldan üürenerim, bän dä bilmeerim kırmaa kilim, ama açan yıl-yıldan sän bakêrsın, oturêrsın master-klaslarda, pek meraklı işleri kendinä deyni dä annêêrsın. Onuştan taa çoyunu insannar toplêêrlar evä. Ama yıl-yıldan musaafirlär dä başka gelerlär. Onuştan 5 yılda bir kilimi assak, bişey olmaz.